Salom man banta kerina i bas suasana Paskah, sibegiken Kata Dibata, tapi sope si e mari ras kita kerina ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, Kam pe hadir i tengah-tengah kami alu kuasa KesahNdu si Badia, KataNdu si jadi gegeh man kami, mereken semangat baru, gegeh si mbaru, gelah la kami talu ngalaken kerina perbeben geluh kami, tapi kami jadi pemenang, megegeh kami, lebih megegeh kami asa kerina persoalen erkiteken kemenangen Kristus. Ngerana Kam arah KataNdu si nibegiken kami kentisik nari, sebab KataNdu e me kata kebenaren, KataNdu e tebuna asangken tengguli, tuana asangken emas si metuana, janah ise ernalem man baNdu, ia bali ras batang kayu si turah i tepi lau anak, erbuah ia i bas paksana, bulungna la pernah melus. Ngerana Kam man kami, Bapa, ajari kami alu KesahNdu si Badia. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta, mari sibuka i bas Kitap Roma 8 ayat 37 seh 39. Bagenda nina katana, "Tapi i bas si enda kerina tuhu-tuhu kita lebihen asa kalak pemenang, erkiteken Kristus si erkeleng ate man banta. Sebab aku enggo tek maka la lit kai pe si ngasup nirangken kita ras keleng ate Kristus, subuk kematen tah kegeluhen, subuk malekat-malekat, penguasa-penguasa, ras kuasa-kuasa i langit, subuk kai si jadi genduari, bage pe kai si jadi pagin, subuk kai pe si i babo doni tah si i teruh doni, la lit kai pe i bas kerina si enggo ijadiken Dibata si ngasup nirangken kita ras keleng ate Dibata. E me keleng ate si cidahkenNa i bas Kristus Yesus Tuhanta." Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, salam Paskah man banta. Paskah berarti pasti aku selamat erkiteken kemenangan Kristus. Ya, sekali nari, pasti aku selamat karena Allahku hidup. Paskah enda rentetan peristiwa si irayaken kalak Kristen i bas doni enda, e me kemenangen man banta. Adi sinen i bas Kitap Roma 8 ayat 37 enda, lit i je gambarken bahwa kita menang i bas dosa nari, menang kita i bas hukumen nari si peduaken, ras si peteluken, menang kita i bas kuasa kegelapen nari. E maka ikataken i bas Kitap Roma enda, kita lebih asangken kalak pemenang. Labo bagi menang i bas pemain bola ntah pe berlomba lari, tapi kemenangen e kemenangen si labo imiliki doni enda, tapi imiliki oleh kalak si tek. Engkai? Sebab kematian Kristus telah mematikan kematian yang kekal, dan kebangkitan-Nya memberikan kemenangan kehidupan yang kekal man banta. Adi sikaitken ku bas Roma 6 ayat 23, upah dosa adalah maut. Upah dosa e me kematen. Upah dosa e me ukumen. Upah dosa e me medanggel kal. Sirang kita ras Dibata, sirang kita ras temanta manusia, sirang perkade-kaden, sirang kita ras doni enda. E makana salib igambarken bahwa hubungan vertikal, hubungan Allah dan manusia dipulihkan. Ras hubungan horizontal, hubungan manusia ras manusia dipulihkan. E makana salib maba perdamaian, rekonsiliasi antara manusia dengan Allah, ras manusia ras sesama manusia. Terjadi perdamen, terjadi puru-puru sage i bas bahasa Karo si luar biasa. Kita iperdameken, janah Kristus enggo mate man banta. E maka kematenNa ndai me si membebasken kita, maka seharusna kita menjadi orang yang duduk di kursi pesakitan, menjadi orang-orang terdakwa yang pantas dihukum, yang pantas dihukum ndatken kematen. Tapi erkiteken Kristus, Ia enggo nggantiken kita i bas kursi pesakitan, menjadi terdakwa. E makana salib mengajarkan kita bahwa tidak ada mahkota tanpa penderitaan, tanpa salib. Jadi, labo gampang kalak si mate bas kayu persilang. Taneh pe la pet, langit pe la pet, e maka do ia tergantung. Igambarken bagi kalak terkutuk, kalak si tuhu-tuhu menderita. Bagem si tuhuna hukumen dosa e. Tapi luar biasa bahwa lit sada ucapen i bas kayu persilang si luar biasa ikataken Tuhan Yesus, "Sudah selesai." Bahasa Karo nina enggo dung. Ya. Adi bas bahasa Junani katakenna nina tetelesta. Ya. Bahasa Ibrani katakenna nina plero. To completed nina bahasa Inggris. Ya. Enggo selesai kubayari utang dosandu, enggo lunas. Ya. Kita enggo ibayar lunas. Labo erkiteken erta, tapi oleh darah si sangat berharga, darah yang tidak berdosa. Sekalak anak domba Allah yang mau memberikan nyawanya bagi kita. E maka kita lanai perlu ikorbanken. E maka kita harus ngataken bujur i bas kematen Kristus. Ras arus siisi Paskah ndai, bahwa kita pe ikut memenangken kalak si deban. Kita pe ikut ndarami biri-biri si enggo papak, mbabai ku Tuhan Yesus. Ya. Engkai maka bage? Adi kataken nina i bas Johanes 5 ayat 4 seh ayat 5. Sebab kerina kalak si tubuh, adi bahasa Indonesia nina, sebab semua yang lahir dari Allah, dia akan mengalahkan dunia. Dan inilah yang mengalahkan dunia, iman kita. Jadi kita, kalak si pemenang ndai ula talu, tapi justru kita memenangken kalak si deban. Nterem genduari talu i bas zaman modern enda. Talu erkiteken tawaren doni, erkiteken hebatna genduari pengaruh-pengaruh doni enda man banta. Megati kita talu, lanai ateta tawa, lanai kita ermeriah ukur, enggo berjut kita rusur ngalaken perbeben e. E maka kita harus lebih kuat dari masalah. Kita harus lebih megegeh asangken perbebenta. Uga maka kita banci menang? Pertama lebe, rurat kita i bas Kristus. Si peduaken, megegeh kita ngelai kalak si deban. Si peteluken, tetap kita megegeh i bas pertoton. Ras si peempatken, sabar kita ngalaken kerina keadaan si terjadi man banta. Adi kataken Roma 8 ayat 28, bahwa i bas kai pe Dibata erdahin, guna kiniulin kalak si erkeleng ate man baNa. I bas si la bagi ukurta pe, Dibata erdahin. ku bas konteks Paskah si genduari. Adi ndai kataken kita adalah orang-orang yang menang. Kita jadi pemenang, bahkan lebih daripada pemenang. Pemenang enda ikataken kalak Junani nina nikon atau nikamen. Ya, kata nikamen enda atau nikomen, nikam, bali ras sada sepatu igelari nina Nike atau sepatu si tahan, si tahan segala medan atau berbatu-batu, tahan lau, tahan cuaca, la ia merigat, enda me igambarken i jenda, nikon atau nikamen, ya. Berarti igambarken i jenda bas bahasa Junani nina di atas. Di atas berarti nguasai persoalenta, menguasai perbebenta. Kalak si tek la italuken perbeben, tapi ia ngasup ngalaken perbeben. Ya. Kalak si tek la ia ertoto nina, "Amin bage, seandaina ndai Tuhan erkune-kune ia lalap." Adi kalak erkune-kune, kune bage ndai, lalap la titik, koma. Tapi kataken kalak si tek nina, "Amin bage pe Tuhan, amin langa pe seh sura-surangku bagi si kuarapken. Walau tidak sesuai dengan ekspektasi dalam hidupku, tapi aku percaya rencanandu ndauh lebih mbelin asangken si kupikirken. Bahkan si la pernah kupikirken pe enggo lebe isikapkenndu jadi kiniulin man bangku." Enda me pengakun kalak si enggo menang i bas Paskah. E maka i bas wari Paskah enda, marilah siisi alu kemenangen. Bicara lit gia perlomban-perlomban kari i bas gereja si niban kita. La pe keri kita menang tah tarik tambang. La pe keri kita menang misalna, tah lomba masak-memasak, tah lomba kor. Ula kal kam berjut, sebab kita enggo menang. Ya. Ape ka tik nari lit pemilihan iban kari bas Moderamen, sidang SMS, e kari ise pe kari menang. Marilah, e me si terbaik iakap Dibata. Melala kita ertoto. Gerejanta GBKP luar biasa perkembangan pertumbuhenna. Tetaplah i bas suasana Paskah enda, mari ikut kita erberita si meriah, ikut kita ndalanken telu panggilen gereja, tetap gara lampu kinitekenta, ula padam, erkiteken Tuhan Yesus enggo ndungi kerina kai si iperluken man banta, si enggo katakenna ndai enggo dung. Ya, e maka i bas Roma 8 ayat 31 ikataken, "Jika Allah di pihak kita, siapakah yang menjadi lawan kita?" La lit lawanta, la lit si perlu ibiari kita. E maka, ola kita memposisikan diri sebagai tuan yang pantas dihormati. Jadilah kita jadi hamba si peteruk bana, rendah hati, bagi Tuhan Yesus pe peterukna man bana, nggit ia mate bas kayu persilang, lang secara kekuasaan banci kal ia nusur bas kayu persilang nari. Tapi ban keleng atena man banta, bahkan kelengen atena man banta asangken nandangi dirina. E makana enda me jadi makna Paskah man banta i bas tahun 2025 enda. Tetap kita semangat bahwa Paskah pasti aku selamat karena Allahku sudah hidup. Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Tuhan masu-masu kerina warga GBKP i ja pe kita tading, ras ise saja pe si banci menyaksiken renungen enda, bahwa kita kerina enggo ibere Dibata keselamaten. Tetaplah geluhken keselamaten e bas geluhta. Tetap kerjakan keselamatanmu, nina Paulus man banta. Amin. Mari ras kita ertoto. Ipuji kami gelarNdu si badia, Bapa. Luar biasa kataNdu si banci begiken kami, maka ise pe nggeluh i bas kiniteken man Kristus, ia jadi manusia pemenang. Maka kalak si pemenang, lanai ia talu, tapi ia tetap ngkuasai persoalen alu kiniteken, alu kesabaren, alu dem pengarapen man baNdu. Sebab kalak si erkiniteken tek ia, si langa jadi, si langa teridah, ndauh ulin, asangken si banci iidah genduari. Bujur Bapa, i bas kinibayaken kataNdu si enggo ibegiken kami, ajari kami tetap nggeluh jadi manusia pemenang, sikap pemenang, kata-kata pemenang, sebab e me si enggo iberekenNdu man kami. Terpuji ras ermulia Kam, endam pertoton kami, bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina, kam kerina kekelengen kami, orang tua kami, se-GBKP, bengket kami enda kita i bas podcast, i bas berngi enda. I bas kerina enda harapen kami kam kerina kekelengen kami, kerina perpulungen se-GBKP enda lit i bas keadaan mejuah-juah. I bas kita ndai enggo mbagiken kata Dibata i bas pembuka, i ja kita i bas minggu-minggu enda masuk kita ku minggu-minggu Paskah ras i bas wari enda si pebagesi me makna tentang kemenangen si enggo ibereken Yesus nandangi doni enda, ras i bas wari enda, mari enda kari harapenta jadi kerina jadi pergegeh nandangi kerina ngawan perpulungen bage pe runggun-runggun gereja i belang-belang doni enda, khususna kerina runggun GBKP, ras enda i bas berngi enda enggo iundang kerina tim podcast pendetata Mama Barus Mergana si jadi bakalan jadi narasumberta, si banci berbagi pengalaman, informasi bage pe kata Dibata, rikutken kerina pengalaman-pengalaman pelayanan i ja i bas berngi enda ngerana kita dengan tema Yesus enggo menang, kita pe menang i bas kuasa gelap nari. Enda iundang kami enggo reh Mama Barus Mergana. Mejuah-juah, Ma. Mejuah-juah, Bebere. Ya, mejuah-juah, Ma. Salom, ya. Sehat kerina, Ma, mir. Sehat, iya. Enda i bas berngi enda meriah kel akap kami, kami sebagai host pe, Mama, dekah kal enggo tande kami mulai Panglis nari. Iya. Jadi enda pertemuan reuni, Mama enda sange kitik-kitik nari pe enggo tandan kami. Jadi harapen kami kerina bas keadaan sehat-sehat saja. Enda bas tema berngi enda, Ma, mari kari kam pe banci berbagi pengalamenndu rikutken pelayanenndu, gelah enda pe kari banci jadi pergegeh kerina man perpulungenta. Ya. Jadi mungkin sebagai salam man kerina perpulungenta me enda memasuki minggu-minggu bakal kita merayakan Paskah. Mungkin lit si atendu ikataken tambahan arah renungen ndai mungkin, Ma. Iya. Banci kam beriku tambahan terkait Paskah enda nandangi kerina perpulungenta. Iya, bujur Bebere. Enda Pendeta Sony, ia nai kitik-kitik denga aku ngembahsa. Kebetulan aku tading i sekolah i Panglis marenda lebe, samping nai rumah anak pendetanta Enoh almarhum, ia ras kakak Rasmi Beru Barus, jadi rusur nai kumbahi, tek aku ban mbah-mbahi kami rusur totoken, dungna ia pe jadi pendeta me. Haleluya. Iya, aku enggo 40 tahun melayani bas GBKP. I Langkat aku sekitar 10 tahun. E makana pernah sikeben, e makana genduari enggo Medan aku, lima periode, lima runggun. Iya. Iya, Medan. Jadi, lit sada kesempatenku belajar ku Korea, kerna buena genduari jelma kalak bunuh diri jah. Oke. Bahkan kenca marenda Jepang lebe mekin. Jenari genduari kalak Korea, enggo tren, nterem kal kalak bunuh diri, anak remaja, orang tua, justru kalak-kalak bayak. Ya, jadi kami belajar bagaimana menangani orang yang mau bunuh diri, bage. Padahal ia enggo Kristen, bage, enggo Kristen. Ya, Kristen suam-suam kuku istilahna. Jadi, nterem kal kalak melompat dari apartemen lantai telu, lalu bas kantongna lit je sada tulisen i dat nina, "Geluhku kosong," bage. E makana iban me jah sada terapi, ilayani oleh orang-orang Kristen, orang-orang yang pernah menjatuhkan diri dari apartemenna, e maka iban pengumuman, ise atena iterapi bage, terapi Kristen atau konseling bage, maka terem kalak ndaftar bage. Jadi waktu isungkuni, "Kenapa Anda mau bunuh diri?" bage. Nina bagenda, "Hidupku tidak berguna, tidak berarti," bage. Engkai makana akapndu geluhndu la erguna, ya? Padahal secara finansial cukup kal i bas kam, bage. Reh nina bagenda, "Adi la kuhasilkan sekian sen, adi mulihkenca aku setiap minggu atau tiap wari, aku merasa diriku ini belum berarti," nina. Ya. Jadi, ilayani me ia, ilayani kalak si bunuh diri atena ndai, e maka ikonseling, ilayani, tading ia i bas rumah terapi ndai, dungna itemukenna dirina bahwa kepeken geluhna berharga i lebe-lebe Tuhan. Jadi ku bas konteks sadenda, bas pelayanan kami, kami terjun rusur bas bidang konseling, bidang pelayanan doa, pelayanan pelepasan okultisme, terapi penyembuhan luka-luka batin, nterem kal kuidah i bas Indonesia enda pe ternyata nterem kalak mau bunuh diri, bage. Tapi diam-diam, bage. La ia mengungkapkan ku bas umum, ke publik, bage. Jadi, i bas e, si mbuena genduari idah kami anak-anak remaja, bage. Jadi, waktu ikonseling kami, "Kenapa Anda mau bunuh diri?" Bagenda nina, "Ibu bapakku tiap hari bertengkar, Pak Pendeta." Ya. Ya, tiap hari bertengkar, bage. Broken home. Ya. Ya, ncedeba ia enggo ilecehkan oleh temanna, ya, bage. Jadi ia merasa bahwa hidupnya ini tertekan, bage. Too stress, makana ipeseh man bana kata Dibata, ilayani ia, dungna itemukenna dirina bahwa kita harus menjadi pemenang. Jangan kita kalah, ya. Nterem genduari talu bas konteks Paskah enda, bahwa semangat kebangkitan Kristus, semangat pengorbanan Kristus harus menjadi jiwanta bage, ya. Ya. Jadi, adi sidah Kristus nggit mate man banta, Kristus enggo keke man banta. Ya. Adi rusur kukataken bahwa kematiannya mematikan kematian yang kekal dan kebangkitannya memberikan kehidupan yang kekal. Berena pengarapen si mbaru man banta, bage. Ya. Jadi, bas situasi genduari, soal ekonomi, soal persoalan, ya, yang begitu rumit, ya, nterem jelma genduari, lit istilahna nina patima, payah tidur malam. Patima ya, Mak, ya? Patima, payah tidur malam, ya. Oke, Mak. Lit genduari enggo sutima, susah tidur malam, ya. Mau tidur malam, sudah pagi, ya. Iya, iya. Mau tidur siang, sudah sore. La ia banci medem, iya, ya. Iya. Engkai erkiteken persoalan ndai didepositokan nina. Bas bahasa konseling, iya, didepositokan. La sen ngenca idepositoken bas bank. Perbeben pe, perbeben pe didepositoken. Ya. La iselesaiken dalam jam-jam berdoa. Bage. Ya, ya, ya. La ikataken man Tuhan Yesus. Lang ma banci sikataken, "Yesus, Yesus, sampat akulah." Lanai lit kinitekenna. Ya. Lanai lit pengarapenna, bage. Kehilangan pengharapan. Kehilangan pengharapan, bage. Ini bahaya, iya, ya. Iya, iya. Lost hope, ya. Enggo bene pengarapenna. Iya. Enggo bene kinitekenna. Jadi lalap idepositoken masalah, janah lalap fokus ia kepada masalah. Bage. Iya, iya. Ini berbahaya, iya, iya, bage. Iya, iya. Fokus kepada masalah. Iya. Jadi dungna menimbulkan penakit, penakit berkepanjangan, bage ya. Apa ka menyimpan sakit hati yang begitu dalam, ya. Iya. Itu akan berakibat fatal, ya. Iya. Ia banci sesak, banci lanai megegeh, ya. Iya. Bagi kataken bas Ayub 5 ayat 2 nina, bahasa Indonesia, "Sesungguhnya orang bodoh dibunuh oleh sakit hati, orang bebal dimatikan oleh iri hati," ya. Iya, iya. Dua penyebab manusia genduari gampang mate. Ketika dia tidak sanggup menguasai dirinya, tidak sanggup mengelola dirinya, tidak sanggup memanage persoalanna, ya. Iya. Kalak si erkiniteken sanggup memanage persoalanna, ya. Iya. Sanggup memanage kerina luka-luka batinnya. Bagi Yesus sanggup menyelesaikan di kayu persilang, enggo dung nina bage, ya. Iya, iya, iya. Tapi bas kita megati la dung-dung bage, ya. la selesai-selesai. Bagi apa nina adi bulangndu marenda ngatakenca nina ngunte-ngunte kersik, nina. Iya, ngunte-ngunte kersik, memang. Ngunte-ngunte kersik. Adi nai iunte-unte situhuna nali bage, ntah pe ijuk bage, iya, iunte-unte bage nai, dungna jadi tali si meganjang, si gedang. Tapi adi pasir atau pe kersik iunte-unte, la selesai. Bage-bage lalap. Bage-bage lalap. Iya. Tambah persoalan, latih bage. Iya, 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 iya. Kita megati bage ninju angin, nina Paulus. Iya, iya. E makana aku melupakan apa yang ada di belakangku dan berlari ke depan, bage ya. Iya, iya. Jadi ulanai fokus kepada masalah, ulanai nulih ku pudi bage ndehara Lut jadi tiang garam. Iya. Tapi tataplah salib Yesus. Iya, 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 iya. Berpengharapanlah man Yesus. Enda menarik, Ma. Iya. Artina, idah kami betapa perpulungenta, jematta, iya, si mungkin bas berngi enda perlu si renungken kembali carata uga kin menata kegeluhen enda. Aku, iya, bagi nindu ndai menarik kak kami bahwa di Jepang dan di Korea nindu ndai justru orang yang bunuh diri justru orang yang berkecukupan. Iya, justru. Berkecukupan. Seakan-akan kadang-kadang dunia ini mengajarkan bahwa enggo lit kerina maka enggo malem ateta. Iya. Mungkin secara, padahal ia kalak Kristen nindu ndai berarti salah nge carana ncibalken perdalanen, me bage. Maka, iya, ada perasaan, gua maka enggo bage, tidak dapat apa-apa, iya, akhirnya penyelesaiannya di kalak Jepang ya harakiri nina nung, iya, bage, kan, Ma? Iya. Jadi dat aku sada sintesa i bas waktu aku belajar di Korea, bagenda ningku. Anda ini belum dikatakan kaya kalau Anda hanya bisa membeli mobil dengan uang. Iya. Anda ini belum bisa dikatakan kaya kalau Anda hanya bisa membeli rumah dengan uang. Iya. Tapi milikilah kekayaan yang tidak bisa dibeli dengan uang, yaitu pengharapan kepada Tuhan Yesus. Iya, itu yang membuat kamu kaya hati. Iya, iya. Itu yang membuat kamu sanggup menghadapi masalah ini. Iya, iya, iya. Lalu kuataken, bagi Paulus ningku, bas Filipi 4 ayat 13, "Segala perkara dapat kutanggung di dalam Yesus yang memberi kekuatan kepadaku." Iya. Saya mau belajar, Pak Pastor, nina bangku. Belajar, belajar. Aku mau belajar. Seh maka temukenna dirina. Iya. Sekarang hidupku berharga, nina. Iya. Mungkin tambahan, Ma. Iya. Enda kuakap jadi tambar kari man kerina si nonton acarata enda, Ma. Mewakili nge enda, Ma, kita kalak Karo enda lah, ban kami secara khusus. Iya. Betapa usur kal sakit hati enda, di saat kita berjumpa dengan orang lain, enggo sakit hati kita. Iya. Karena malam ini kemenangan enda mengalahkan semuanya, mungkin, Ma. Iya, iya. Bagi nindu ndai bas Ayub, justru sakit hati, justru yang akhirnya membunuh kita, me bage. Iya. Jadi, lit ka ndai je kam ngerana bahwa pertikaian orang tua pun bisa membuat anak-anak yang ada di sekitar depresi. Iya. Si erbansa dia tidak bisa menang dalam kehidupanna. Iya. Bas pengalamenndu lah, Ma. Iya. Adi bahasa pastoralna, enda luka batin dengan salah sada. Mungkin enda pe banci mungkin berekenndu tambahan, Ma. Perban bas runggun-runggun enda pe melala kal akhirna enggo lit sakit hati. Kurang enda ku gereja, sakit hati. Iya. Lanai atena tutus PJJ dan sebagainya, Ma. Bage mungkin banci, kai nge syarat kemenangan e, Ma, bage. Baik, indikatorna bagenda nina. Orang yang kuat itu gampang membujuk. Ya. Tapi orang yang lemah itu gampang merajuk. Nah, jadi perasaan kalak Karo setelah diteliti, dia orangnya sentimental karena berada di pegunungan. Dan secara umum seperti itu, iya, pasti karakternya, Ma, ya. Perasaannya itu sangat-sangat sensitif. Sensitif. Ya. Perhatikenndu min ende-enden kalak Karo ya, intonasinya itu atau renggetna itu. Iya, iya, iya. Itu dia memiliki jiwa yang sangat sensitif. Iya. Ya. Adi bahasa musikna, Ma, akord e pe nada minor, gini, iya, orang lah yang mayor. Iya, pentatonik, pentatonik di mau malem, nina bage, nina bagenda. Iya. Kam nge tambar e. Iya. Nah, ini kan, iya, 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 cuman dimiliki oleh orang Karo. Ungkapan emosionalnya pun sensitif. Sensitif gitu, kal. Ya. E maka di kalak si deban ngendekenca, e la seh bage. Betul, betul. Hanya kalak Karo. Luar biasa. Jadi, orang yang kuat itu gampang membujuk. Kata membujuk engkerumah-engkerumahi. Iya, iya, iya. Adi bas gereja lit engkerumah-engkerumahi, enggo me nakku, enggo me. Iya, iya, iya. Alemi saja, bage. Iya, iya. Ulanai pegedang. Tapi orang lemah itu gampang merajuk. Merajuk enda, bagenda nina bas bahasa Indonesia. Gondok kali aku lihat mertuaku, Pak Pendeta. Iya, iya. Makanya muncul gondok ibu. Penyakit tiroid kan. Iya. Dan ini bisa kanker limfoma, Ibu. Tidak bisa disembuhkan. Kalau Ibu mau mengampuni, Ibu pasti sembuh. Ya. Ya. Perhatikan itu Mazmur 31 ayat 10 sampai 11. Kasihani aku ya Tuhan, karena aku merasa sesak karena sakit hati. Sesak dibuatnya, sakit hati ningku. Iya, iya. Adi bas konteks kalak Karo bagenda. Adi rusur bapa ras nande jumpa das, iya, rubat, padah jumpa los. Ini bahasa Karonya, diterugiken bage. Tapi kam mengampuni, selesaiken bage. Ula peturahndu akar pahit, adi peturahndu akar pahit, kam bagi nuan surindan. Em kanker e, iya, em kanker e, em penakit e, bage, em sesak e. E maka kalak Karo melala berpenakiten lawes ku penang. Betul. Erkiteken penakitna bagian dalam melala bage. Ya, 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 ya. Jantung tertekan bage. La dat tambar ndai bage ya. Ya, ya, la terukal bage istilahna. Ya, ya, ya. Jadi poin aku tangkap enda ma, mbera-mbera bagi kerina sekalian si nonton berngi enda. Mengampuni itu justru kemenangan yang memberikan kita kesehatan. Iya, Kristus kan hadir mengampuni kita. Iya, iya. Ya. Ia mengampuni kita, ya. Ise la mengampuni, berarti je enggo main je kuasa gelap. Iya, iya. Menang je kuasa gelap, kacau banna bas gereja pe lit rubat, ya. Pindah PJJ, pindah ka keanggotaan ku jah, bage. Betul. Ribut la tercakapken. Iya. Pemilihan pertua diaken ribut, bage pindah ka kami, ban ka sektor. Betul, betul. Apa yang kita cari di gereja ini? Ya. Seakan-akan adi si kuidah ma merga kal gundari kata memaafken enda. Iya. Padahal itu justru kemenanganna situhuna me bage ma. Iya. Salah satu kemenangan nge me bage. Iya, orang yang sanggup mengampuni itu adalah orang yang luar biasa membebaskan rohnya, dirinya dari ketertekanan. Ibarat beban ndai 200 kilo ndai enggo siampaiken, selesaiken bage. Enda kadang-kadang bage ka enda ma. Ngaku salah kari, mindo maaf kari aku nina. Iya. Ata e rugi utangna kak. Nah, ata kari aku salah nina we. Maka berngi enda kak kami, mari enda pe ya kak kami untuk kita semuanya. Itu tidak bisa dihindari. Kita pasti ada bermasalah dengan orang lain. Iya. Dan marilah kita, kemenanganta adalah di saat kita justru mau mengampuni. Iya, pada saat kita mengampuni. Adi la kita mengampuni, justru je kegelapan. Iya. Kembali kita kepada, ya, zaman Perjanjian Lama dulu, ya. Iya, iya, iya. Bagi Ulangen 18 ayat 10 sampai 12 bage. Iya. Ula persembahken anakndu i babo api, ula kam nungkun man begu kalak si enggo mate, ula kam ertendung, ula kam nungkun man guru si erpemeteh bage. Iya. Setialah kam man bangku bage. Iya. Bage nina man banta, makana aku pe tetap setia man bandu bage. Ya. Mungkin si peduaken ma terkait ndai katakenndu bahwa anak remaja yang paling tinggi justru persentasenya si merasakan depresi dan akhirnya dia tidak mengalami kemenangan dalam hidupnya karena pengaruh orang tua. Iya, bagaimana? Pengaruh orang tua. Mungkin enda pe banci mungkin pebagesindu ma. Iya, man anak-anak remajanta, baru-baru enda kuban pelayanan penyembuhan luka batin, inner healing. Itu biasanya ia banci menjerit, banci bisa setengah jam, 2 jam mengeluarkan semua unek-uneknya. Ceritakan ningku bage. Ya, ya. Ada apa, Nak? Aku, ibu bapakku rusur rubat rumah, Pak. Diancamnya bercerai, jadi aku tertekan. Iya. Ingat, anak remaja ini stresnya paling tinggi, ya. Karena terjadi dalam dirinya Sturm und Drang, ya, dalam psikologi itu seperti gelombang yang bage sabut i tengah-tengah laut, ya. iantam ke kiri, dihantam ke kanan bage. Jadi ia langa stabil kehidupanna, langa ia dewasa, langa ia sanggup mengambil satu keputusan. Mbiar ia bapana rubat, e maka dungna daramina jalan pintas. Ya. Iya, iya. Inemna racun, bage sieteh, langa ndekahsa sada pelajar, ya. Justru ia kalak Karo enda, rahasia, dia minum racun, mate, bage. Engkai maka bage? Sebab la lit si mendampingi ia. Orang tuana pe la mediati. Orang tuana pe merawa rusur man bana. Ya. Jadi dungna ia ras temanna dilaki bage, ya. Berpacaran enggo lakokenna si la payo, ence hamil ia, lanai tehna nari dalan keluar bage, hanya bunuh diri. Ya, ya. Ya. La ia mbiar man Dibata. Jadi ini babailah anak-anakta jadi orang-orang yang menang bage. Ya. Ntah sikataken man bana, "Aku bangga memiliki anak seperti engkau," bage. Ya, ya, ya. "Aku bangga memiliki istri seperti engkau. Aku bangga kal memiliki perbulangen si bagi kam," bage. Ya, ya. Babai rusur ibadah i rumah, ertoto. Ya, ya. Adi sitotoken anak-anakta bage, ia merasa sangat-sangat diperhatikan bage. Lanai sitotoken anakta. Lit deba isakkenna anakna, banna gelar-gelar si deban, bage, ya. Ya, ya. Jadi, ada apa itu? Selidik punya selidik, sampah di dalam, sampah yang keluar, bage. Bapak yang stres mentransfer stres kepada anak-anaknya. Ya. Ibu yang stres mentransfer stres kepada anak-anaknya. Tapi bapak yang berdoa, bapak yang pergi ke Mamre, nande si lawes rusur ku Mamre, ku Moria, tutus ia ertoto, pasti itransferna kata Dibata si enggo idatca. Iya, iya. Muncul usur bagenda, Ma. Tapi akap kami labo enda pembelaan. Iya. Tapi enda me usur si bagi ranan arah perpulungenta bahwa seakan-akan gundari karena sulitnya ekonomi, iya, berkejar dengan waktu untuk ngelitken kebutuhan anak-anak, seakan-akan itu sudah selesai. Dan ekang dungna mungkin enggo terlalu capek, dana-dana si bagenda kebutuhan material ndai seakan-akan sudah cukup. Iya. Tidak ada pendampingan sama sekali. Adi bagi nina, adi bas runggunta usur kataken kami, Ma, makan malam pun tidak pernah lagi sama. Iya. Nungkun kai kin pe masalah bas sekolah, bas teman-teman Permata, kai lanai pernah. Pokoknya hanya materi. Dan mungkin terjadi ka konflik ras Moria, anak-anak pun tidak mampu lagi. Bagaimana kak gundari gambar pembelaan, Ma? Iya, seksi dana lah, seksi dana hanya orang tua. Iya. Bahaya orang tua, adi ia hanya mpeseh kebutuhan materi tiap wari bage. Iya. Adi materi ngenca si bereken, si tuhuna kita kurang denga kal sebagai orang tua, ya. Jadi, kebutuhan pendampingan anak, mendengarkan, si nigelari to listening check, ya. Lalu eye contact nina, matanta pe harus melihat apa sebenarnya gestur dari tubuh anakta bage. Ya. Apa sebenarnya body language, kai si genduari terjadi bas anakta bage. Ya, ya. Siapa temannya bage. Kai genduari gadget si itontonna, ya. Ya, ya. Dampingi anak-anakta bage. Ya, ya. Salah satu di antaranya, ya memang, bas kebutuhan ekonomi si sulit, ya, labo banci kita berlindung i je, tapi kita belajar bersyukur bage. Ya. Dalam segala situasi, ras ajari anak-anakta enda, ras-ras kita ertoto, ras-ras kita megiken kata Dibata. Gelah anakta ola gelap kari ku bas teman-teman pendamping si labo jelas ku ja tujun hidupna bage. Ya, ya. Kitalah mendampingi anakta bage. Kitalah si peseh man bana gegeh man anak-anakta bage. Kita bertanggung jawab karena orang yang kuat itu ketika dia berani memikul tanggung jawab bage, Ya, ya. memikul tanggung jawab. Ya. Jadi anak-anakta harus diberdayakan karena orang yang diberdayakan itulah yang bisa mencapai potensinya yang optimal. Ya. Adi la siberdayaken ia, la sipendampingi. Ndigan nari memang, ku ja keri cita-citana, labo banci keri seh ku bas tujun bage. Iya, iya. Iya. Aku menarik kuakap nindu ndai, Ma, bahwa kita pasti melihat kekurangan lah. Dan tapi betapa pentingnya kadang-kadang orang tua menunjukkan kebangganna nandangi anak gelah e menjadi motivasi me. Tapi enda justru kadang-kadang usur ka bage idah kami ma, kami orang-orang muda lah bage. Usur ka turi-turiken kami, kami hanya bisa menyalah-nyalahkan bage. Ya kan? Jadi berngi enda enggo angkap. Perlu ka nge enda menunjukkan bahwa kita selaku orang tua mensyukuri nge situhuna lalap dan je ka ajarken bage ka ndu ma. Iya. Kita erjabu bapa ras nande, jangan mencari kekurangan pasanganmu, tapi periksa apa yang kurang padanya. Itu beda itu. Jangan mencari kekurangan pasangan, tapi periksa apa yang kurang padanya. Lalu engkaulah yang memperlengkapinya. Ya. Enda lalap cakapken gelah periksa-periksa mengen. Dalam konteks ejer kenek do ma bage. Iya, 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 iya. Kita memperlengkapi ma bage. Iya, iya, iya. Memperlengkapi kata paling tepat, ya. Iya, kita memperlengkapi bage, kita mendampingi, ya. Iya, iya. Ula darami kekurangan pasangenta. Uga gia ma enggo ibereken Dibata, me harus kita bersyukur. Iya, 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 iya. Ya, jadi i bas enda ndai kak kami bahwa kemenangan pe enda perlu si perjuangkan baik ndai secara keluarga. Iya. Jadi mungkin bas berikutna ma, adi bas perjumpanta berngi enda, mungkin banci ka nge turikenndu makna menang i bas kuasa kematen si enggo ibereken Kristus. Kaitanna kari dengan Paskah enda mungkin banci kari tambahindu ma. Iya. Kita menang bas kuasa kematen nari. Jadi, kematen itu harus dilihat dari perspektif baru, bage ya. Bahwa kematian itu bukan akhir hidup bagi kita, ya. Dunia kita belum kiamat, bage ya. Jadi Kristus membuka satu cakrawala baru bahwa kematian itu bukan akhir segalanya, bage ya. Kepada kita bas kuburen pe itulisken rest in peace, bage. Ngadi i bas dame. I jenda pengadi-ngadin sementara. Jadi, lanai perlu kita tangis kal nandangi kalak si mate, bage. Sebab ia lanai bo i jenda nina malaikat ndai ma bage. Ya, jadi ulanai ka kita terlalu hebat membuat kuburan yang besar, sementara gerejanta melala langa dung, cires bage ya. Dahin-dahin diakoninta misalna harus siperjuangken tole, dahin kesaksianta, dahin persekutuanta, masa kita membuat kuburan yang mewah sekali bage ya. Kita buat saja sederhana. Aku tertarik dengan kuburan-kuburan di daerah Jakarta, Santiago Hills misalnya. Ia hanya 3 meter rumput-rumput saja, bage. 1 meter saja, mana. Iya, i luar negeri pe Eropa, sederhana kal kuburenna, ia kalak bayak bage. Kita pe ku bas konteks kalak Karo, ya janganlah, ya, "Jangan taburi aku dengan bunga," nina sekalak ibu. "Jikalau aku sudah mati nanti, jangan taburi aku lagi dengan bunga," nina. Oke. "Selama hiduplah, kelengindu aku, anakku," nina. Ya. Kita sipergogoi rusur bahwa kematian itu sudah didobrak oleh Tuhan Yesus, ya. Kematian itu udah diubah, kematian jadi kehidupan, bage. Jadi, olanai ka keri kalak si mate mematiken kalak si nggeluh, bage. Ya. Tapi kita si nggeluh enda harus kita menjadi tuan atas diri kita, bage. Menang kita i bas kerina perbeben-perbebenta. Ola kita tenggelamkan dirinta dengan ketakutan-ketakutan kematian, atau kita digempur atau dibajak oleh masalah-masalah dunia enda genduari. Kita sering dibajak oleh zaman enda ma bage, ya. Misalna bagi perbapan kita bage dengan merek-merek mobil yang harus digonta-ganti. Adi lang, la ku gereja nina bage, dayaken ka taneh bage, dayaken ka je kuburen ras si debanna bage. Jadi lanai lit i je idah kemenangenta sebagai bapa bage tengah-tengah jabu bage. Kita memposisikan dirinta sebagai tuan bage yang pantas dihormati bage. Jadi harus cidahken bahwa kita menang. Lanai kematen naluken kita. bage, ya. Ya, ya. Tapi keselamaten e enggo pasti ibereken Kristus man banta, sebab kita itebus labo oleh barang pana, tapi oleh darah yang berharga, si la tertukur alu kai pe. Enggo lunas kal kita ibayarna bage. Kenari kebiarenta soal kematian. E ka kin mon-mon jadi kebiaren kerina manusia. Kematian adalah ketakutan, padahal justru kematian enggo italuken Kristus, kalak si erkiniteken bana, bukan sesuatu yang harus ditakutkan lagi, me bage kap duma. Iya, Pilipi 1 ayat 21 kataken Paulus, "Nggeluh man bangku adalah Kristus. Iya, iya. Mati lebih menguntungkan," bage. Tapi lanai ngasup aku milihsa nina. Tapi adi aku nggeluh denga, nggeluh aku guna Kristus. Mate pe aku reh untungna nina. Adi banci kurang pedas kuakap mate ndai, tapi nggeluh denga aku gundari nina Paulus. Jadi selama aku nggeluh, ya nggeluh aku guna Kristus. Ya, jadi hebat kal man bana teologia kematian dan kehidupan itu, ya. La ngadi kita i bas kematen bage, ya. Jadi lit pe masalah tadi lembah kekelaman pe, ada Tuhan Yesus di sana bage. Je Tuhan Yesus hadir bage. Bas pergumulen te pe undang Tuhan Yesus bage, ya. Enda pe mungkin, ntah lit kam keluarga kami si nonton acara enda, si mungkin piga-piga paksa ndai, lit karuna ate itadingken keluarga. Harapan enda pe jadi pergegeh bahwa kematian bukan suatu hal yang ditakutkan sebagai kita kalak erkiniteken. Bagi nina Paulus bas Pilipi 1 ndai, me bage ka duma. Ayat 21. Ayat 21. Ya, enda mungkin tambahan, Ma. Uga kita memaknai kemenangan si enggo ibereken Tuhan e nandangi kita selaku kita sebagai pengikut Kristus, Ma. Iya. Hidupku adalah persembahan. Jadi kita memaknai kemenangan e si nibereken Kristus man banta harus sicidahken bahwa kita ini pemenang, bage, la kita talu, bage. Salah sada, niku ndai harus kita bersyukur, rusur. Ya, bersyukur. Bersyukur, ya. Orang terkaya di dunia adalah orang mensyukuri hidupnya. Ya. Labo si melalana senna. Labo si melalana senna, bage. Si melala senna langa tentu bersyukur, ya, bage, ya. Jadi orang bersyukur itu orang terkaya di dunia, ya. Orang termiskin di dunia adalah orang yang tidak memiliki apa-apa kecuali uang, uang, dan uang. Tidak memiliki kehidupan, tidak memiliki pengharapan, bage. Tidak memiliki kasih, bage. La lit bas ia berbagi, bage. La lit mediate, la lit berempati dengan siapapun, ya. Temanna sebelangen e pe labo diatena, bage, ya. La kita mediate man panti asuhen, ya, man anak-anakta i bas Alfa Omega, atau ke Yayasan Orang Tua Sejahtera, Gelora Kasih, la kita mediate nandangi dahin-dahin gereja, bage. Ini sebenarnya kita masih hidup, tapi sebenarnya kita sudah mati. Iya. Em kalah ning, la menang, la menang mungkin. Mate kita i bas kiniteken e, bage. La kita dinamis, lanai aktif kita, lanai kita berarti, ya. Sebab dirinta rusur sinen, ya. Si rusur sinen, dungna stresta lebih tinggi, bage, ya. Marilah kita berbagi. Aku rusur kuataken, ayo kita ke panti asuhan ningku. Bagi makanan ini untuk mereka. Adi kam enggo rusur man pangan si ntabeh, adi mbuesa pangan pandu, dungna kam enggo sakit gula ningku, bage. Bagilah makanan ini untuk orang lain. I jem Tuhan Yesus e, bage. I jem Tuhan Yesus e. Lit berasndu taruhken ku panti asuhen, taruhken ku bas orang-orang jalanan yang butuh sekali pelayanan, ya. Ku bas orang, bas, ya, si korban-korban kena AIDS gundari, melik rumah singgah. Iya, di ada Perhatikan, ya. Atau kita mendatangi orang-orang yang sedang mengalami putus asa, bage, ya. Nina kin Bapak konseling i Korea marenda bagenda nina, "Jangan biarkan orang yang pernah bertemu Anda tidak lebih baik dan tidak lebih bergembira," nina. Iya, iya. Jadi si terakhir katakenna bangku, "Sudahkah Anda sediakan bahu Anda tempat meneteskan air mata orang lain?" Nina bagenda, "Labo iluh ngenca mambur, maun-maun, Pak Pendeta," nina. "Maun-maun imen e pe enggo mambur je. Nggak masalah, nanti kita cuci," nina. Tapi yang enggo lega kal bage. Iya, iya, iya. Jadi ini butuh kal kita genduari man teman-temanta, ya, pahami ia bage ya. Iya. Endalah gereja, gereja yang berempati ya. Gereja yang aktif, gereja yang memperhatikan, gereja yang menjadi pendamping. Iya, iya. Berarti salah sada kebahagiaan ras kemenangan enda itangkap kami ndai penurikenndu ma. Iya. Di saat kita bisa berguna bagi orang lain, iya, apa yang kita terima bagi ndai, kita mon-mon tabeh kurang tabeh siakap mon-mon, iya, si berikan Tuhan arah pasu-pasuna man banta, tapi nol dalam memberikan dan berbagi, itu justru labo kalak bayak, Iya. Bukan kemenangan ya. Enggak kemenangan itu. Iya, iya. Iya. Setuhuna bas dunia enda me sada pe cukup, ya. Iya. Dua kurang sada denga bage. Iya, iya. Piah si lit la sipakeken. Bagi minum air laut nina, iya, masin. Iminum sada gelas, ini minum kate dua gelas bage. Oh, iya. Sebab lalap la lega bage. Muas lalap. Muas lalap bage ya. Lalap kurang siakap bage. Iya. La lit sukat-sukatenna, sukatenna e me terjeng ngataken bujur ras cukup Tuhan. Iya. Enggo iberekenndu man bangku, wari si pepagi lain ka perbeben si kualaken, iya, janah pasu-pasundu pe mbaru tiap erpagi-pagi. Betul, iya, betul. Adi bas gereja Sibolangitah nina tulisen Belanda denga, iya, iya. Noman kuak nina bagenda. Tep-tep erpagi-pagi mbaru ka keleng ate Tuhan nina. Ejan lama banna bage. Iya, iya, iya. Tep-tep erpagi-pagi mbaru bage. Berkat Tuhan baru. Berkat Tuhan itu baru. Jadi cukup sada wari jadi perbebenta bage. Iya. Wari pepagi lain kai, maka enggo banci kita medem berngi bage. Bage. Banci kita bersyukur, banci kita pertanggung jabu. Iya. Enda syukuri ateta pagi kedun ras kai bage. Iya. Dungna kita enggo sakit bage. Kadang melala kal terkontaminasi ma. Iya. Dalam arti usur kakak muncul istilah-istilah adi doni enda kai pe kurang. Jadi seakan-akan adi enggo bage usur statement si bagi, iya, bersyukur ne lanai kak lit e. Lanai lit bersyukur. Jadi enggo berayak-ayak dengan apa yang kurang tadi, iya, bage. Padahal Tuhan justru mengatakan bahwa, iya, berkat Tuhan baru terus baru tiap pagi, hari bage. Baru tiap pagi, iya, bage ya. Dan mungkin melala kalak stres mungkin ma bagi ningen ndai bahwa cara dia untuk mengartikan kehidupan mungkin perlu kang eda man pekenan mungkin ma. Iya, iya. Cara kita memaknai kehidupan ini, iya, yang diberikan Tuhan ini memang. Iya. Kehidupan adalah kesempatan si berikan Tuhan man banta. Iya. Kehidupan ini Dibata merekenca man banta bage. Ya. Ya. Ada saatnya nanti kita tidak bisa lagi memberi sesuatu bage. La lit pagi waktuna melayani pe ateta lanai kita ngasup. Keri limitna me. Keri limitna ban Tuhan bage ya. E maka selagi berikan Tuhan kesempatan, oh Tuhan, pakailah geluhku. Oke, ya. Oke, oke. Ya, pakailah geluhku. Enda me kemenangan man banta bage ya. Ya, bagenda ma. Asa teh kami ma, kami usur nge bagi kami tentang kam ma. Iya. Dalam rangka baik secara usur idah kami kam menjadi konselor, bas ence jadi tim doa, iya, dan dalam rangka menghadapi uga pelayananndu ma, mungkin banci kam berbagi pengalaman rikutken, iya, konteks-konteks sebelum kari ku okultisme ma, iya, mungkin, oke, si idahndu si mungkin enda banci jadi gambaran kam man perpulungenta, bahwa kam menemukan hal-hal bage bas, iya, pengalamanndu ma. Iya, bujur, aku enggo ndekah melayani bas konseling sebagai konselor, ya, menangani trauma healing sanga terjadi tsunami. Iya, iya. Iberi kesempatan oleh JUM Jerman, iya, iya, untuk menanganisa terus ku Aceh, iya, oke, ya. Jadi kami bertugas tupung e sambil seh 6 bulan bage, iya, berena, iya, SK, ya. Jenari aku pe pernah biro konseling bas GBKP selama 10 tahun. Iya, iya, ya. Iya. Jadi aku rusur terjun melayani ras sekaligus sebagai tim doa. Iya, Ma. I bas konselor enda, Ia bagi sebuah seni bage, art ya. Ketika aku mendengarkan pergumulan orang lain, aku siap bage. Kelihatannya Anda banyak sekali pergumulan sekarang. Berceritalah niku misi ndereku bage ya. Rupanya ketika kita mendengarkan saja, enggo jadi tambar kal man bana. Sebab bagenda nina, kalau tadi tidak konseling, aku mau bunuh diri, Pak Pendeta, nina. Kenapa, ningku? Sudah begitu banyak persoalan yang kuhadapi, Pak Pendeta, nina. Sudah penuh kepalaku. Sering kepalaku ini mau kupukulkan, kubenturkan ke dinding, kupukul, nina bage. Iya. Jangan kam salah. Ula kam salah ndarami gegeh, ningku man bana. E makana layani ia. Ketika kita mendengar, mendampingi, e jadi tambar si luar biasa man bana. Ya. Jadi, enggo saatna bas gereja-gereja sibuka pelayanan konseling tiap wari, bage ya. Sibuka pelayanan enda, bage ya. Luar biasa pelayanan enda. Labo perlu soal pintarna kita lebe. Iya, iya, iya. Tapi bas kita mendengarkan, bas ada orientasi proses, pasti nanti dalam orientasi hasil pendampingan e, kita temukan, bahkan dia temukan siapa dirinya sekarang, bage ya. Ya, ya, ya. Itemukenna ise ia, i lebe-lebe dirina, i lebe-lebe manusia, i lebe-lebe Tuhan, bage. Adi enggo temukenna kari dirina, ia jadi pemenang. Iya. Lanai ia talu bage. Semangat ia ndalani kegeluhen enda. Ya. La ia putus asa, la ia menyerah, bage ya. Lanai ia menyalahken Dibata. Oke. Ya. Jadi hidup ini rupanya harus diisi, bage. Hidup ini harus berlanjut, bage. La kita ditenggelamkan oleh masalah. Ya. Bage. Tapi kita harus lebih kuat dari masalah. Ya, ya, ya. Adi kalak Inggris ngatakenca stronger than struggle. Kita harus lebih kuat dari masalah, bage strong, bage ya. Em genduari situhuna persoalenna. Adi la kalak strong, la kalak megegeh, la kalak ertoto, bage. Lanai kalak rende muji Dibata, lanai kalak ku gereja, e gua pe talu nari nge ia, ya, i bas perbeben e, ya. Iya, Ma, iya, Ma. Jadi, Aku menarik kuakap, Ma. Iya. Mungkin enda jadi rekam jejak digital karina. Mungkin tah lage kari berngi enda. Iya. Yakin kami akan dinonton oleh perpulungenta bage pe runggun-runggun gereja. Poin pertama konseling enda, begi enda pe terakap nge kal. Iya. Begi-begi enda. Lang mun adi satu arah kadang-kadang la ka terturikenna. Berarti Iya. modal si pertama lebe konseling mendengar memang. Iya, megiken. Iya, kan? La megi saja, tapi mendengarkan. Iya. Tulis tening cek nih. Iya, iya, iya. Dalam kita mendengarkan itu, kita akan mendapat nanti kata kunci. Misalnya, lit pernah reh man bangku bagenda nina. Aturanna di bas klinik konseling kami, Iya, Ma. adi jam 3 kin enggo janjiken, enggo ndaftar ia melalui petugas, jenari enggo ka teleponna, "Nanti aku jam 3 datang, besok jam 3 aku datang ya, Pak Pendeta." Iya. Setimai langa reh-reh. Setimai 3.30, labo dalih ateta. Iya. Tapi adi situhuna terlambat, lanai kap pendidiken e. Iya. Jadi, Iya, iya, iya. e labo keria banci menang. Reh ia jam 4. Iya, seandainya bagena lah. Iya. Sehadapindu ya, Ma, ya. Tapi ban la lit tupung e tamu, nggak apa-apa. Bage, Kita pun tidak berubah mood, ta, Iya, la berubah mood ta. Dengan sikap kekelengen kutimai. "Kenapa tadi terlambat? Ada masalah nggak di jalan?" ning. Iya, iya. Bagenda nina. "Takut bapakku aku kecelakaan lagi," nina. Iya. Karena aku memiliki apa, kepekaan atau listening check. Takut lagi aku kalau bapakku kecelakaan aku. Kubuat tanda kutip kecelakaan aku. Jadi kata e kuataken, kecelakaan yang bagaimana? Pernah tabrakan, ditabrak, atau bagaimana? Wah, Pak Pendeta, Aku pulang malam sekolah jam 7. Lalu aku berjalan di lorong-lorong. Lalu ada enam pemuda menyeret aku, lalu aku diperkosa, Pak Pendeta. Aduh. Maka kutemuken karena aku mendengarkan listening check kata kecelakaan. Jadi bas enda bas ketika kita mendengarkan mereka supaya dia menjadi pemenang, akhirnya itu yang diselesaikan. Kata-kata kecelakaan ndai. Dia jujur akhirnya dibicarakan. Dibicarakan, diselesaikan, didampingi. Ya. Mungkin ya, Ma. Ya. Selama enda kurang nge kal dungna lit bagena lit perjumpaan konseling bas gerejata. Jadi melala nge kal pasti perpulungenta yang berbeban berat yang butuh kal didengarkan situhuna. Ya. Si mungkin ya, si mungkin adi bas kebaktian Minggu kari tah PJJ kai bage, apa yang menjadi pergumulannya secara langsung mungkin la dat nami. La ia berani. Akhirnya tidak pernah bisa menang keluar dari masalahnya ya. Iya. Iya, ya, Ma, ya. Iya. Jadi kita jadi konselor harus dipercaya. La banci siceritaken man ise pe, apalagi namanya, orangnya, la banci siceritaken man ise pe. Ya, ya. Man Nora pe rumah la kunggit ceritakenca. Man anakku pe la kunggit. Cukup aku dengan dia dan Tuhan. Ya. Karena itu off the record. Ya. Pelajaran konseling itu nggak boleh kita ceritakan kepada siapa pun. Akhirnya nterem kal kalak hadir untuk mempercayakan diri kita menjadi pendamping. Iya, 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 iya. Bas pengalamenndu secara konseling, Ma. Mungkin enda iterusken kami lanja langsung ku masalah okultisme, Ma. Iya. Jadi, usur bagenda beredar percakapan, Ma. Seakan-akan okul enda me hanya terjadi di masa lalu. Dan sekarang kadang-kadang di masa era modern enda, okul ini tidak ada lagi. Seakan-akan adi bagi baca kita nini bulangta nai, nini bulangta nai ningen. Padahal zaman si gundari enda, Ma, rikutken pengalamenndu. Mungkin banci jadi gambaran man banta, seakan-akan enda kuasa gelap enda lit bas tempo dulu, nge, tempo sekarang mungkin banci kari kaitkenndu dengan tantangan erkiniteken enda baik yang dulu dan sekarang, Ma, mungkin banci kari berekenndu penjelasan, Ma. Ya, menarik enda ya. Jadi okultisme pada zaman modern ini justru semakin berkembang dengan modul-modul baru begitu. Karena iblis ini juga hebat sekali. Dia pembaharuan aplikasi kan. Iya, ia pe lit kang sidang runggunna. Jadi ia pe lit kang pemimpinna, ma bage, Lucifer bage. Jadi okultisme ini sekarang masuk dalam melalui TikTok, melalui komputer, melalui internet, bage ya. Bahkan menawarkan jasa-jasa man banta. Ya, memang kan telu tawaren iblis man banta. Okult berarti rahasia, terselubung. Jadi praktek dukun itu selalu rahasia, terselubung. Hidden from ordinary people, nina, terselubung dari pandangan mata, ya. Tapi bisa dirasakan bage kuasanya, ya. Jadi tawaran-tawarannya ingin tetap hidup, bage, ya. Ingin tetap hidup, ya. Jenari ingin mengetahui, ras si peteluken ingin berkuasa. Telu kap tawaren e, adi bas kitab Kejadian pe, enda me itawarkenna ma bage. Bas kitab Kejadian 3 ayat 4 seh 5. Waktu Yesus pe, e kang tawarkenna. Si waktu ia puasa, maka disungkuni iblis. Ini juga ya, tetap hidup, Iya, ingin tetap hidup, ingin mengetahui, ingin berkuasa. Lalap kontekstual, bage. Jadi asa genduari tetap erdahin iblis e, bage. Lit lalap okultisme. Kami melayani bas kota-kota besar. Pernah i Bombay, i Filipina, Korea, Malaysia, i Medan, i kota besar Jakarta, i Manado, bage ya, i Balikpapan ya. Orang-orang hebat bage. Orang yang punya usaha besar, pendidikan, dokter bage. Jadi bagenda. Kenapa dukun itu dinamai orang pintar? Padahal yang datang itu profesor, ya. Betul, ya. Orang pintar banyak. Kenapa? Kenapa dikatakan dukun itu pintar? Karena yang datang itu bodoh. Bage. Betul, betul. Pas, pas. Orang bodoh, iya. Enda dalam konteks tetap ingin hidup, bas konteks Karo kunen bas pelayanan okultisme ngenca konseling bage. Ih, kam kelihatannya terikat dengan kuasa gelap, ya. Ingin tetap hidup, ndai lit pakendu, lit pakendu lapik-lapik, lit, Pak Pendeta. Niningku pe marenda lit pakena lapik-lapik, mesera matena, ningku. Ibuka ka lebe seng maka mate, Pak Pendeta. Ipekpeki ka lebe dagingna alu bewan. Ya. Jadi, di kita lanai bage siban, mungkin cukup sidoaken, silepasken makana kerina kuasa gelap nandai lepas. Lit pakena lapik-lapik, kai nge pakendu e, ningku. Oh, iya, iya. Aku kupake anak itik, Pak Pendeta. Anak ikan gabus kumakan hidup-hidup, nina. Ih. Iya, iya. Jadi, idoaken kari waktu ilepasken e mutah ia, bage. Darat lepas, ikan gabus darat. Ndai. Iya, ikan gabus ndai, iya. Lapik-lapik, buah saga, bage. Iya, iya. Rimo mukur kitik anakna. Jenari ingin mengetahui ndai, sungkunna rusur guru, bagenda nina, "Uga nggakndu nasibku e," nina, retak tan ka pakena. Iya. Oh, iya, iya. Padahal bahasa Latin enda, ingatlah kamu harus, bas satu saat kamu harus mati. Ma bagenda nina. Iya, iya. Iya. Jadi, engkai maka sisungkun e? Sebab ateta uga nge nasibta bage. Adi je kudiriken rumah, uga nge kapndu e, uga nge nasibku e, bage, bage feng shui, bage, ya. Mana ya pede, pede. La ia pede, pada. Senna nggo melale, bage, ya. Iya, iya. Pakena permanisen, adi bas berkuasa ndai, pakena si malang ate. Iya. Pakena adi ermidaga ia, lit ka bage kasus, ermidaga pakena pengelaris. Pengelaris, ya. Dungna lanai midaga nandai ngenca laris. Ia pe enggo laris bage. Enggo laris si ngikut-ngikutsa. Adi marenda langa lit senna, medem ia rumah, enda gundari nca melala mobilna enggo bayak, lanai medem ras ndeharana bage. Iya. Enggo ras si deban bage. Iya, iya, iya. Inilah akibat kuasa gelap ndai, ya. Pakena deba sawit arimo, ilmu si malang ate, penergang, bage. Iya, iya, iya. Maka malang kal kalak man bangku, Pendeta. Dungna lanai lit temanndu me, ban malangna kalak man bandu. Maka enggo mangku menderita, Pendeta, tangtangilah enda, Pendeta, lepasken, bage. Iya. Jadi lit pakena mantra-mantra, adi bas bahasa Karo tabas-tabas, iya, bage. Iya, iya. Pernah kulayani, "Kai tabasndu e?" ningku. "Oh, nini Sagan Sumagan, nusur kam, tutup babahna, tutup cupingna," nina bage. Iya. "Nusur ninina ndai," nina bage. "Begu jabuna," bage. Iya, iya. "Jadi kam enggo Kristen?" ningku. "Enggo." "Engkai maka pakendu e? Kam enggo ku gereja, ikut ka kam kor." Bagenda nina pengakuanna. "La bias Tuhan Yesus e man bangku, Pendeta. Pas mah, bage. Usur. Harus ka kupake penergang. Oh. Tehndu aku bas kota besar ah dahinku," nina. "Preman ka aku, Pendeta," nina. Bage. "Harus kupake penergang, merawa aku," bage. Maka adi jumpa kita ras preman-preman bage, rubat rusur, bas ia roh harimau, ya. Ya, ya. Enggo rusur kulayani preman-preman bage. Ya, ya. "Lepaskan itu," ningku. Tutung kerina, ciluk gana-ganana bage, ya. Jadi la bias Tuhan Yesus e man bangku. Adi bage me enggo terjadi sinkretisme, bage. Betul. Dua banna enggo kadina me. Padahal Ulangen 7 ayat 24 seh 25, ciluk gana-ganana. Ula mengga atendu man pirak tah emas, tah lit piso nini bulangta nai bage. Si tama ka, si sepuhna ka atau tamana i je emas, tamana i je perak bage. Ya. Babana ku rumah, sor kal kapna ia bage. Ya, jadi adi babandu ku rumahndu nina, kam pe kena siding kematen. Sabap tamandu antena setan rumah. Ya. Bagi TV si tama antenana tu parabolana. Dat channelna. Ma channelna semakin kuat nih. Ya, ya. Ma genduari ban internet nggo lit, ya. Ya, ya. Jadi adi tamandu channel kuasa gelap i rumah antenana, reh sinyal, reh sinyal, langkin pe reh ngatena. Ya, ya. Iblis e nina bas 1 Petrus 5 ma bage, 7 seh 12. Ia pas bagi singa si erngaung ndarami si man jerngemenna, bage. Iya. Aku ne ndekah daerah Langkat, jenda aku bersyukur tempatken e pedalaman aku. Ya. Pak Batu Katak, Pak Kendit, Pak Bukit Lawang, ya, kutemuken kerina bage. Lit kalak, lit harimauna bage. Banci leben nde kita erkereta ku Bahorok, enggo leben ia seh ja. Lit harimauna bage. Tapi la kita mbiar e. Karena Tuhan Yesus enggo menang. Iya, iya. Kudoaken ia bage. Kutagangi kata Dibata, Markus 16 ayat 17. Kalak si tek lit pagi tandana nina. Ipelawesna pagi setan i bas gelarku bage. Iya, iya. Tanda-tanda orang percaya dia akan mengusir setan dalam nama Yesus bage. Maka kulayani, lepasken bage, maka ikut ia iperidiken bage, ya. Tapi ula ka bagi sada i Medan ma lit ka genduari fenomena terjadi kesurupan massal SMA, terjadi kesurupan massal i bas universitas, bage, ya. Langket kerina, transfer bage. Em tandana anak-anakta melala genduari stres bage. E maka iundang aku ku je. Tapi sebelum diundang, ndai lalap la ndarat-ndarat bage, ya. Jadi dalam nama Yesus keluar kau. Lau banci asal nama Yesus saja. Iya. Kita harus lebih persiapan diri, ertoto bage. Kita percaya nandangi firman-Na. Kemenangan Yesus e jadi kemenanganta bage. Mesti la ndarat-ndarat bage. Darat kau, nina temanna, keluar kau. Kalau kau nggak keluar, aku yang keluar, na dung. Iya, iya, iya. Dungna keluar ia man bakso, apa bage. Iya, iya. Capek kali nina. Bage. Jadi labo jenda soalna bage. Iya, iya. Kupotong, Ma. Iya. Fenomena enda usur terjadi, Ma. Mungkin enda pe kari banci jadi erbansa kerina ngawanta ntah menghadapi dalam situasi enda, Ma. Iya. Banci rempet kesurupan massal. Iya, terjadi kesurupan massal. Bagaimana ma, bagaimana maksudku, iya, Ma? Kesurupan massal kenca pelajari kami bagenda. Hati-hati ya, kadangkala i bas sekolah e, kita tidak menuduh, tapi setelah saya pelajari, iya, iya. Lit deba si mada sekolah e, banna antena kuasa gelap. Iya, iya. Gelah lari sekolahna, sentabi ya, bage. Adi bertobatlah yang menonton, bage. Aku tidak menuduh satu sekolah. Iyalah. Tapi ada satu sekolah, pernah aku iundangna bage. Sering kesurupan massal, nina. Doa, doa. Pak, sentabi ya, Pak. Kam kemana ini akhir-akhir ini? Aku nggak nyaman di tempat inilah. Ya. Nah. Jadi masuk aku ku ruangenna bage merinding, je pe merinding, jah pe merinding bage. Anak sekolah sering merinding kan. Ya. Jadi ende-enden tapi sekolah, dinding merinding, oh dinding merinding bage, merinding kerina. Tanda-tanda kuasa gelap ini ningku. Ya, ya. Tidak semuanya seperti itu. Kalau kita ada penyakit mungkin bisa merinding. Tapi setelah saya pelajari, Pak, aku tidak mau lagi datang kalau kam masih mau menaruh antena di tempat ini. Ya. Oke. Jadi kesurupan massal salah satu ena ndai bage, masih ada make okultisme, jasa-jasa dukun di tempat itu. Bage. Artina terpaksa nge enda lalap, ia bikin pe serangna atena, iya, siban penghubungna erehna dungna. Oh, ence. Anak-anak yang mungkin dalam situasi depresi, lek kapar be, sangat lebih kena. Justru masuk. Karena luka batin gampang kena. Iya, iya. Jadi setan ini selalu ada tumbalnya. Tidak pernah gratis. Iya, iya, iya. Ipindondu manuk, tuntutna kambing. Iya, iya. Ipindondu kambing, tuntutna lembu. Ipindondu lembu, tuntutnya nyawa. Oke. Jadi, bahkan ikataken bas kitab Keluaran ya. Iya, iya. Keluaran 2 ayat 20 ya. Iya. Maka nina telu seh empat keturunan kena. Ya. Ya. E maka ula kita macam-macam. Adi kita berdukun orang tua, anak-anakta pe keri kena. Ya, perhatikan anak-anak dukun ya, anak-anakna keri melala kal persoalan ni, kacau, rubat, labo, bage. Labo lit si dame-dame. La dame, bage. Dame ni ya, Ma, ya. Kecuali tadingkenna, ya, putusken. Ya. Matius 8 ayat 18. Ya. Kai si dakutindu i doni dakuti surga. Tapi kai si osarindu i doni osari surga. Iya, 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 iya. Osarilah, bage. Iya, iya, iya. Lit hakta ngosarisa. 1 Johanes 1 ayat 9, akuilah, adi akukenndu dosandu, aku adalah Tuhan yang setia, maka kualemi kena dosandu. Ula ka ninta, "Tuhan, alemi dosangku, subuk sengaja ras la sengaja." Enak aja nina Tuhan. Sada Johanes, sada-sada si akui. Pribadi kita malo kita mela bage. Turiken man Tuhan, "Aku pernah bagenda Tuhan, pernah aku bagenda, putusken aku Tuhan. Pernah kupake nai permanisen Bapa," bage ya. Pernah nai bagenda, adi sipindo pengelaris, perhatikenlah. Dalam rentetan keluarga nai kari, telu keturunan nai kari, pasti miskin. Dame, dame, dame. La dame, miskin, lit pe keri ertana lalap nge keri-keri. Sebab enggo leben itangko iblis serta rete kerina bas anak-anak nai nari. Ope denga kita ku penutup, Ma. Siapkenndu sekali mungkin pesanndu nandangi kerina perpulungenta. Sekaligus kari, sekaligus pe salam kari man kerina Barus mergana Kecamatan Barus Jahe bajing kari, Ma. Oh, iya. Jadi, ngataken bujur kita man si ndukung acarata, Ma. Ngataken bujur khusus tim podcast man kam kerina orang tua kami si selama enda enggo ndukung acarata, e maka kekelengen kami kilometer 4,5 nari, Pertua Alfredi Ginting, Bapa Al Niko, ia percetaken Prima Jaya, Kompleks USU Medan, bage pe lit koperasina, ya. Bage pe Pertua Bapa Harpan Sinurat, Perumnas Simalingkar. Oh, iya, iya. Toko emas ras berlian. Iya. Terusken kami pe naras Insinyur Julianus Ginting Suka, enda biru-biru. Iya. Perpanglong. Iya, Perpanglong. Bage pe Wage Ginting Manik, enda i bas pelayanan duka Medan Berastagi, bage pe Adelus Barus, enda pe Panglung Barus si Simalingkar. Lewat kita simpang proyek lama muat ku proyek baruken kari arah kanan Panglong lama. Sehat kam kerina orang tua kami, bekas kerina kam pe enggo salah sada pemenang. Iya, pemenang, mendukung i bas acara-acara podcast enda. Sehat mejuah-juah pe kam kerina si enggo tuhu-tuhu. Enda la ngadi-ngadi enda, Ma. Lalap mendukung acarata. Jadi bereken kami kesempatan man Mama pendetata, tah kai tendu pesehndu rikutken kemenangan ndai, Ma, enda menjadi closing statement i bas enda jadi pergegeh man kerina perpulungenta, sekaligus berekenndu pe salam kari man keluarga kerina, ras teman-teman bas runggunta pe banci, Ma. Iya. Bujur bas kesempatan enda, selamat Paskah man banta kerina. Si banci peseh kami, e me salah sada di antarana maka kita jadi pemenang. Kita berhak atas dirinta, kita menjadi tuan atas dirinta. Jangan izinkan dirinta sakit hati. Jangan izinkan iblis lagi masuk ke dalam areal kehidupan kita. Erkiteken kita enggo ipilih Dibata, kita enggo imenangken Tuhan Yesus, e maka sekali kita enggo menang, tetap kita menang. E maka si banci peseh kami, selamat Paskah. Paskah artina pasti aku selamat karena Allahku hidup. Tuhan masu-masu kita kerina ras si mendukung podcast enda maka erdalan alu mehuli, berarti geluhndu enggo erguna, geluhndu e me erguna jadi kemenangan man nterem jelma. Amin. Tuhan masu-masu. Ya, enda menjadi penghujung acarata i bas berngi enda. Kami mewakili tim podcast bas Marturia GBKP, ras ngataken bujur kami man kerina si mendukung acarata enda, baik i bas IT, bage pe penanggung jawab, bage pe Kabid Marturia Pendeta Kalvin, bage pe kerina pihak-pihak si mungkin la terkataken kami gelarndu sada persada, secara khusus nandangi kerina si ndukung acara enda, si usur mereken bantuan dana nandangi acarata enda. Enda mungkin i bas kami nari man kam Mama, bujur Ma, kam pe sehat ras mami. Bujur bebere. Kerina impal kami pe sehat-sehat, pelayananndu pe pasu-pasu Tuhan lalap, Ma. Jadi enda menjadi penghujung acarata. Selamat kita menyongsong Paskah. Tuhan si masu-masu kerina pelayananta, sehat kerina mejuah-juah ngawani perpulungen kami kerinana. Tuhan si masu-masu kita, situtup alu pertoton, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas podcast kami berngi enda, meriah ukur kami Tuhan, ipakendu anakndu, kemahenndu, pendeta kami Mama Barus mergana, si enggo banci ia berbagi pengalaman rikutken kerina pengalaman si iberekenndu ras kepentaren i bas ia. Arapen kami Tuhan, i bas wari enda, datken kami kemenangen, italuken kami kerina kuasa gelap si bas doni enda, si ngerim-rim mon-mon kerina kegeluhen kami. Ertoto kami secara khusus nandangi mama bas pelayanenna radu ras Nora, mami rikut kerina ras impal kami pe Tuhan. Tuhan tetap si njaga kawalisa, semangat terus i bas pelayanan, pakekenndu ia tetap erdahin i pekan anggurndu. Terpuji Kam lalap Tuhan, i bas dahin-dahin si banci ilakoken pendeta kami mama enda pe. Ertoto kami Tuhan i bas berngi enda, nandangi kerina donatur kami si mendukung acara kami, Pertua Alpredi Ginting, Pertua Bapa Harpan Sinurat, naras Insinyur Julianus Ginting Suka, Wage Ginting Manik bage pe Adrianus Barus. Tuhan, Kam si ersemulih nandangi kerina kekelengen kami enda. Ntah la gia ia usur idah Tuhan, tapi keleng atena, buat bagin ia lalap guna pebelangken beritandu si meriah. Pasu-pasu si iberekenndu nandangi ia pe tuhu-tuhu banci kal erguna i tengah-tengah kegiatan-kegiatan khususna i bas podcast GBKP enda. Enda me pengharapen kami Tuhan, totoken kami kerina ngawani perpulungen kami belang-belang GBKP enda, banci ia tetap ndatken kemalemen ate. Enda me toto sembah kami Tuhan, reh kami ku Kam arah AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina, jumpa ka kita i bas minggu si reh. Ya, betul. Ya, ya, Ma. Sehat terus ya, Ma, ya.